Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le ministère en charge de la communication, en collaboration avec le Conseil supérieur de la communication et la Brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité, a tenu hier une rencontre avec les créateurs de contenu. Objectif, les sensibiliser à un usage responsable des réseaux sociaux. La BCLCC a rappelé que l'espace numérique est soumis à la loi, tandis que le ministre Gilbert Ouedraogo les a invités à promouvoir les intérêts du Burkina Faso dans leur contenu. Le ministre d'État chargé des ressources animales, le commandant Ismaël Sombier, met en garde contre le trafic et l'exportation illégale des ânes et des chevaux au Burkina Faso. Dans un communiqué du 9 mars dernier, il rappelle que leur exportation est interdite depuis le décret du 7 septembre 2016. Les forces de défense et de sécurité ont été instruites d'interpeller toute personne transportant plus de 3 ânes en violation de la loi, tandis que la population est appelée à signaler tout cas suspect. Le Bureau national des grands projets du Burkina Faso conduit du 10 mars au 15 mars 2026 une mission de suivi dans 16 centres de formation dans le cadre de l'initiative présidentielle pour la production agricole et l'autosuffisance alimentaire. Au total, 3000 jeunes agriculteurs achèvent une formation de 70 jours portant notamment sur la production agricole, l'élevage, la transformation des produits et les techniques de récupération des sols. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash Amoré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Reeg barka pʋʋsem tɩ d sũur yaa noogo wakat kãngã tõnd sẽn paam yãmb sẽn yaa kiba koeesã ne moor wakatã pipi d na wilgi lame tɩ ministɛr la ninga sẽn geta kiba yaa kũun yelle ad bãmb ne tʋʋm noor la ninga sẽn geta kiba yaa sãɩgr yelle tɩ b boond tɩ Conseil supérieur de la communication wã ne Brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité wã sẽn yaa sẽn zabdba ne internet zug tʋʋm kɛgã bãmb zĩnda ne neb ka tɛk woto ne zaamẽ n na n sõs nebã del yaa neb ninsba sẽn yiisd b kiba yaa internet réseaux sociaux rãmbã zutã b gʋlsdame tɩ neb karemdẽ yiisd sẽn n sugd tɩ neb gete leb yaa koees la basd neb kelgdẽ b sõsa nebã n wilg b sẽn segde la sẽn pa segd wotone del yɩ wakato sẽn zabd b ne internet zug yel-kɛga tɩ b kʋʋ koɛɛg n boond tɩ BCLCC wã rãmba sẽn tẽe bala tɩ la loi wã pa yeta yãka réseaux sociaux la internet zug yel-kɛgã n bas la loi wã sẽn sɩbgda naaga ne rẽ fãa dɩlla ned fãa tũ tɩrga del ministr la ninga sẽn geta kiba yaa kũun yelle bãmb bɛda n bala n kos nin-kãensã wotone wã tɩ ned fãa modg n tʋm sẽn sakre la sẽn yaa bũmb ning fãa sẽn na n naf tẽngã wakat kãngã tɩ na zak ministrã leb n yaa bãmb n get rũmsa yelle bãmb kell n yiisa mooneg koɛɛgd sẽn gomdã yaa komanda Ismaɛl Sõmbies bãmb sõoda nugu tɩ b yeelame neb n kete n tall d bõensã leb n paas wed-moosã n yɩɩd Burkina Faso ka n deb tẽn-taase yaa rẽnda tɩ sẽn tũ ne mooneg koɛɛg b sẽn yiis malsã kiuugã rasmã wa yã b tẽed n tɩ tall bõensã wotone n yi Burkina Faso ka na n kẽng tẽn-taasã yaa bũmb sẽn gɩlg fasɩ sẽn tũ ne noor b sẽn dɩk sẽn ta yʋʋm piig rõana woto bala yaa septembre kiu rasmã yopoe 2016 a yʋʋmde dela b yeelame bala tɩ bãmb wilga tẽn-gãan bãnd dãmbã gill bala tɩ b sã n wa tɩ yã neda sẽn kell n tall d bõense sõor sẽn wa n tɩ rat n gãnga tãabo n dat n yi ne tẽn-zẽng fãa b gɩdga sabla b yõka t'a yaa bũmbu la loa wã tõoda sẽn kell n gɩdg wotone yaa woto me tɩ b kell n kos nin-buiidã bala tɩ b sã n wa tɩ yã wala sẽn wẽnd ned sẽn dat n tall bõens n kẽng zãma n zems fãa b gɩdg b n kõba tɩ zãma n zemse bãmb paama kiba tɩ neb n pak b zĩis wotone tɩ yaa bõensã la b rat n tolme n dat n tall n tʋmne yaa wall n pa tẽmse sẽn gʋʋn bõense pa tar bõense del pa gũusi yaa Burkina Faso ka la b tɩ a yã bɩ tẽms nins sẽn tar bõensã bãmb pa sak rẽnda la loa wa gɩdgame. Tʋʋm no-kãseng ninga sẽn yaa tʋʋm yam dãmba buud toor-toor la bãmb get wotone wã bãng y tĩiri tɩ sẽn sɩng ne marsã kiuugã rasem piiga n na n tɩ tõka 15 bãmb bɩ gilgr wotone ad yaa sãnt dãmb na maan bãmb 15 pʋgẽ yaa sẽn kẽede ne tʋʋm yam ninga tẽngã taoor soaba kapitɛn Ibrahim Traoré sẽn kell n gãneg wotone tɩ yaa na kell n mao nebã kote gale n dɩ tɩ seke Burkina Faso kaane wã dɩll sã n na n gese yaa kom-biib sõor na maan bãmb tusa tã wotone n be kooba tʋʋm pʋgẽ wotone hali n b rɩkra sẽn 60 n kõ bãngre tɩ b na n kell n yi ne bãng koomã wotone na n koos sõng tɩ Burkina Faso rãmb dɩ tɩ seke. Dɩl sã na n gese, yaa neb sẽn na n bãng kooba tʋʋma, n bãng gʋʋlgo, la bãngẽ kooda biis me sẽn tõe n lebg maneg n lebga to-to t'a yɩ lebg bũn-zẽngã n ket yaa sõma la a tar nafa wotone Burkina Faso. Ka baa zĩ koodsã meng maneg n dɩlg zĩiga wotone tɩ birg wʋma n dɩlga woto t'a yaa sõma tɩ sã n kood bɩ sakr wã. Yẽ wã fãa bãngre yaa bũmb b sẽn na n dɩk n kõ tɩ yẽ wã fãa na n sõngame n zab ne tʋʋm, n zab ne rɩɩbã kaalem la kell n maoom tɩ Burkina Faso rãmb kot gale la b kot seke tɩ yaa woto yã tẽngã taoor soab yãabo tɩ b gãnege n dat tɩ barka kiba kãensã n da be nusi. Wẽnnaam sõsgd la.